Órale, ya está grabando. Así con eso lo quiebras. Órale. Te otorgamos el fuego control. Te otorgamos el fuego control. ¡Malditos locos! ¡Ah! Se ve bien loca esa plomota. ¡Ten cuidado! ¡Ah! ¡Se te apaga! ¡Ah! ¡Aguas, aguas, aguas! ¡Aguas, pinche Hugo, loco! ¡Sí te salta el... ¡Aguas, porque sí te estoy volando! ¡Te estoy... ¿Cómo se va a quemar? Voy. ¡Aguas, aguas! ¡Aguanten! Aguanta, prende esto. ¿Lo estás grabando? Sí. Está grabando. ¿Lo estás grabando, seguro? Sí. ¡Ah! Ya aprendió. ¡Ah! ¡Fuego control! Oigan, ¿qué son esos? ¿Quién sabe? Certificado de mi tío. A ver, ponlo, yo le doy. ¿Dónde es? ¡Va al aire! Va al aire, Una, va al aire. dos. ¡Quítense de ahí! Sí, se va a romper, pero bueno. ¡Quítense de ahí! ¡Quítense! ¡Ya! ¡Ah, se ¡No manches! Vale, te aventamos bolitas de papel. Vale, yo les doy. ¿Quién dice que no se puede? Para acá aventaron todos los libros. Ten cuidado. Pero no les vayas a querer pegar duro, Loco. Aguanta. Vale. ¡Quítate! ¡Dale al gordo! ¡Ah! Queda con tu tino. Aguas, aguanten. Va. Una, dos, tres. ¡Ah! Ya se va el gordito. Ahorita que no es peligroso. ¿Qué mole? Ya se... Aguanta. Préndelas, así como están, préndelas. Se la cae otro libro. Ya aprendió, güey. Espera. Mis ojos. Espera, ahí está. Va, gol. Tu cara. Bien, Esto no es mi lado. Demostraciones de golf estilo familia López. Ponle, ahí va. Tírale, te vas a quemar la manota. No manches. No No manches. se pasó de lanza, ¿ves? Está bien, güey. Va el gordito psicópata. No, ese güey se lo va a pagar. ¿Viste cómo le pega el gordo? Demostraciones de lo que no se debe hacer cuando tienes una antorcha. Vea. Dale, y otro. Ay. Grabito. Sí, grabaste, Voy, me toca. Aguas. Aguanten, ya. La bolita Bueno, ya va a sale. salir volando, Juan. Ya lo detengo. Ya, güey. Sale.